Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel i esaki ta un video trahá pa inspirashon di Salmo 56. E tema awe ta Pakiko bo ta yora? Pakiko bo ta yora? Pakiko? Salmo 56 ta siña nos pa konfia. Ora nos yora, nos por tin alegria ekstremo, alivio inmenso òf sufrimentu i tristesa profundo den alma. Anto mayoria bia e ta bai pa e tristesanan, e sufrimentunan profundo den alma ku nos ta yora. Yoramentu ta un ekspreshon e ta di laga lòs, verdriet i alegria. Ora lágrimanan di alegria basha for di wowo, nos por ta sumamente kontentu. Pero pa ku sentimentu kontrali di kontentu, nos por basha awa fo'i wowo pa tristesa, pa morto, malkontentu, malestar, depreshon, amargura i verdriet. Hende ta pasa den diferente situashon. Loke nos mester sa ta ku tur pero tur situashon ta pasahero. Rais di tur problema ta maldat, falta di amor, no toleransha, intoleransha, yaluzí, envidia, mal komunikashon, mal komprondementu, Eskohonan robes, desishonnan robes, desobediensha i falta di rèspèt pa Dios i na Dios i p'e otro. Rais di tur problema ta di no ke pone Dios sentral i skohe pa egoismo, bida sin sentido, libertinahe a kosta di bienestar di hende, famia i di Dios. No sinti responsabilidat, no mira bienestar pa futuro generashon, no skohe pa bondat i desaroyo. Esakinan ta rais di tur maldat i rais di problema. Prinsipalmente ora nos ta kue e responsabilidat skuif riba un otro hende. Òf nos no ta wak mas leu, nos ke pa nos ta bon, pero nos no ta preokupá ku nos generashonnan ku ta bini. I nos no ta skohe e bondat i e desaroyo. Tambe ora ku nos ta biba un bida sin propósito, sin propósito di bida pa sirbi Dios i pone Dios na promé lugá. Tur esaki ta rais di problema, rais di preokupashon, rais di kiebro, destrukshon. David, hende skohí pa Dios, yená ku e amor i rèspèt pa Dios atmirabel, tabata tin sufrimentu. E tabata tin lucha, preokupashon, doloi kabes grandi. Saul tabata ke mata David pa motibu di envidia, yaluzí. Na trabou, den famia, den misa, den klupnan sosial tin hende asina ei. Ku ke kaba ku bo persona i bo plannan pa motibu di yaluzí, envidia, pa motibu ku nan ke tin e lokual ku abo tin ku nan no tin. Ora ku hende kuminsá persiguí bo, Nan no ta duna bo chèns pa krese, nan no ta duna bo chèns pa logra, pa bria, nan ta humiyá bo, nan ta papia malu di bo, nan ta asta tin bia grita bo, traha plan kontra bo, no ta wèrk mei, pone pia, kalumiá, hasi yen akshon pa bo no promové. No subi, no bai dilanti, paso yaluzi ta mata nan. I p'esei nan ke mata abo, ku sí ta bria i ku sí ta lus i ku sí ta felisidat i ku sí por e bida aki paso bo ta den Dios. I ku sí ke anda den e bunitesa i den e poder i den e spiritu di Dios. Abo inosente ta haña strès i ta keda puntra, Dikon? Dikon ami? Pakiko mi no por promové? Pakiko mi no ta haña un chèns? Pakiko e tin ku grita mi i a trata mi malu? Pakiko e ta asasina ku mi? Pakiko e ta maltratá mi? Pakiko? Kiko a pasa anto? Kiko a bai robes? Kiko mi a hasi robes? I asina David tambe a hasi su preguntanan, tambe a pensa ta kiko a bai robes. Den tur esaki tin un kontinuashon. Nos no mester pèrdè speransa i keda ku fe, fe den Dios. Asina David tambe a hasi. Buska semper fortalesa serka Señor. Fortalesé bo mes, pero den Dios. Hasi orashon. Duna Dios alabansa. Lesa i afirmá e Palabra di Dios. Asina ei bo ta bai gana e bataya. Huntu ku Dios. Dios ku bo, abo den Dios su spiritu i Spiritu Santu den bo. Años David a batayá su enemigunan. I despues di tur e pasenshi i e speransa, el a haña e liberashon di Dios. Kambia nos manera i nos lifestyle. Kambia nos manera di papia, di pensa, di ekspresá, di sinti i di aktua. No keda den un ròl di víktima mas, pero gosa di e viktoria di Dios. I keda ku bo kara na haltu, pasobra bo ta un yu stimá di Dios. No ta ken ku ta ta bo Tata. Bo Tata Selestial t'e Rei di universo ku a krea shel i tera. Ta un prinsesa, ta un prínsipe, ta e Yu di Dios, manera Dios a krea bo. El a krea bo bon, pasobra e ta bon. El a krea bo na un manera asombroso, un milager. Transformá Bo tin e poder pa transformá, paso Dios ta duna bo e grasia ei komo regalo pa transformá. Biba pa Dios, i tur sobrá lo bo haña di ñapa. Biba pa Dios. Manera Salmo 56, versíkulo 10 ta bisa, Gaba e palabra di Dios i pone bo konfiansa den Dios. Dios ta tuma nota di tur lágrima. Dios ta huntu ku hende ku ta yam'é. Anto e lágrimanan aki lo transformá den kontentu i alegria pasobra bo ta kana den e presensia di Dios. Afirmá awe. Afirmashon ta algu sumamente poderoso pasobra bo ta afirmá e Palabra di Dios. Anto nos a siña ku si nos ta ku Dios, ken por ta kontra nos? Pues, afirmá awe, Mi ta kana den presensia di Dios. Bis'é un bia mas, Mi ta kana den e presensia di Dios. Mi ta kana den e presensia di Dios. Mi ta kanando den e presensia di Dios. Mi ta kana den e presensia di Dios. Mi ta kana den e presensia di Dios. Keda afirm'é i lo bo ta kana den e presensia di Dios. No yora mas. No yora mas. Dios a skucha bo orashon. Pues, no yora mas. Lanta, kana i kana den e presensia di Dios. Dios bendishoná bo rikamente.